Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Se Bhogoban Orohot Sommok Sombuddhore mui ju ju janangor. Bab-bei ma-bon lok, ei video bot ekko sutro nineni mui hiju hoda hobar jangotte. Ei sutrobo nangan olode Mallika Devi Sutta, 197 nombor sutrobo Mahabhaggot age Anguttara Nikayot. Anguttara Nikayot Mahabhagga nang se chapterot 197 sutrobo nangan olode Mallika Devi Sutta. Ei Mallika olode Kosol rajyor raja Prosenjidor rani. Ei Prosenjidor rani ta nangan olode Mallika Devi. Mondo nole uju uju Mallika guri dagon. Te ei hobar agede olode ami bekkune dol obar sei. Mile ho, morot ho, bekkunottun porane maede, mane dol guri munucchunore jonmenei somajot thena. Te ami Changmani hi hi guri, ami ottotto mone guri ei Buddhore phul dan dile dol oi, phul pujo gorle goi, bhantegunore phul iye gorle dol oi, nanan babotter kusongskar ama iyot age. Phul dan dile hi ama iye dol oi pare? Phul dile hi ami asole ami phul dan dile dol obatte? Ei se hiju hiju hodani mui iyot pudi tulim. Te asolei phul dan dune ami dol obatte noi. Phul dan dide olode ami ei je ekkan amar onittota age, sorirot je onitto age, je phullo jede dan dede solat, ami je ekko gatha bondona hoi, phul puja bondona hoi, jiyot agede hi, puppang yatha milayat ei, puppang milayati yatha idang me kayo tatha yati vinassa bhavang. Siyot agede olode ei phullo jenanyen guri mor mocche oi, jenanyen guri suge jai, dol phullo dok neye oi. Thik sekken guri ei hiyegano ekdin mor mocche obo, muri jebo, sugun obo, dok neye obo. Ei se onittoan soron guribatte ami phul dan dide. Nole ami ju ju Buddho mui dol ong para, ejotte jonmo dol mile dol morot ong para, iyane bor magibatte noi. Te jai hok, Mallika olode Kosol rajyor, Kosol rajyo Prosenjit rajar ranibo. Ei iyot ekkan arekkan kahini mui tomare add guri dung. Prosenjite te Buddhist oleleyo tar Joino dhormo paledo, tar Brahmon oye oleda, hintu Bhogoban Buddhore jodo podore manido. Te Bimbisar rajole ekdine tara juddho oye. Bimbisar rajole juddho noi, oran oi ai firello de solat. Ei sokkene se ekkan adamot ei je dol ukko mile rani sibe, hintu ei Mallika 16-17 bojor oyegi, gan gei gei berar. Te sidinne nahi Bhogoban Buddho jokkene pinde padot jeye, bair oye bhikkhu songho somutto. Ei se Bhogoban Buddhore ei tara iye Mallika olode te ekko nijo hulot jonmeye phul mala gadeye babor ji. Phul mala gadanne ole sini ekkore nicchulo jador manuchchuno ham. Goda jonommo tara se phul gade gade rajatte phul gadan, mane iyenotte phul gadan, ei siyenotte se hamani ole tara. Senne giritti gorot jonmiye ekko nada manjor ji ei Mallika. Hintu sidinne te biret ekkan punyo ham gocche olode hi? Bhogoban Buddhore jokke pindo padotte pindo dilogoi. Ei se pindor hujiye hujiye te haredi hobor no pai. Bhogoban Buddho dol seran digine digi, tar je songjom age, tar je ekkan hiye goton age, siyan digine digi sroddha jagine jage te digoi de. Sibe je ekko Buddho de, Somyok Sombuddho de, te siyan hobor no pedo. Te sei sroddha sitte digine digi Bhogoban Buddho jokkene sei siyongan mane gujilor, pindoan gujilor, te mui ekkena guri acche. Bhogoban Buddho bina harone no aje. Bhogoban Buddho nahi jokkene ajebo ta dattunottun mane jilik guri ekkan alo ba iye por ekkan bair oi. Te siyan Anando Bhante dekke. Te Anando Bhante buji pacche, bina harone do Bhogoban Buddho no aje, icche hi hono ekkan gom ekkan hibo ham iye oye. Te Bhogoban Buddho Anandore hor, "Anando, tui degoj ei se dangor dingor se dol gaor milebore, se gaor milebo ecche je ter biret ekkan ditta dhamma kusaliniya kamma gocche, biret ekkan te punyo ham gocche, ei jonomot te ekkan se punyor phol pebo. Te henne punyo phol pebo, tui sebede bej diri nei, ei Mallika, jodio ba te nij jado hulot jonmiye milebo, gaor milebo ekdin te ei biret oma je mane boloban je Kosol rajyor rani obo." Te Anando siyan iye hocche. Te hoyek din pore te ai sidinne Mallika jokkene se phul baganot gan gei gei berar, ei se madanot iye, Raja Prosenjide juddottun phirelloi de oran onei oi. Te se ganoro suni suni mide golar ganoro suni suni te togai oi, toge suge sai de gaur mile ekko age siyot Mallika. Te na, te tattun pijor gorle tui hi bojiyoj? Te se Mallika se gauri uttor dilo de, "Na de raja, mui bono jang." Te raja hi goccho, "Thik age." Te sale se gora pidettun lamine lami oran oye raja Prosenjide. Sei Mallika horot boniboi, ta madabo pore no pore Mallikare holode, "More ekkana gan gei de, mui hub oran oyong." Te siyot gome dale gan gei dilo, gome dale iye guri dilo. Te raja omohodo gom pelo rajattun, Prosenjit raja omohodo gom penei pei te hi gocche, goda dinnobo madanno siyot hadene hade tare gorot bare dilogoi, gorot bare dinei tare hoi elode, "Mui helli tore rani ijebe hojaim, ekkere mo rejjot moharani tore banim boi." Te siyen honi hoi tar hille te sonyo samonyo iye padene pade iye rajgorot nejelo. Te rajgorot nejene neje bekkune te indi undi goda rejjoan hoda sidi gelode, mane emba ekko iye, hi honne, nijo hulot jonmene, ekkore nij jado hulot jonmene ei Mallikayo moharani oi gelo, hette olo, hene olo? Te se pore te hobor pela ekke Bhogoban Buddhore hub sroddha pobitro mone te pindo pat dinedi, pindo soron dinedi, sei pholor peye. Sittun duri bekkani prosar olo. Te jindi jai moharani dokken tar bek dhon sompotti bekkani tar age. Jindi jai tar das dasi agon, tare ta habor subor doi diye, ta habor subor mane bekkani saj guri diye, bekkun agon. Te ei hoboran jero hitte jeye, te Mallika jerendi Bhogoban Buddho iyendu hub sroddha jagine jakki, sroddha jagine jagei ei sokkene te Mallika Bhogoban Buddho do jaide. Te Gozen Buddho sokkene te Srabostit ei Jeto Humuror je Onato Pindigo baneye hiyonganot elode. Iye jiyan Jetobanaram hoi. Ei se Jetobanaramot jeinei jei Mallika Devi seran proshno gocchegoi, seran pujor, Bhogoban Buddhottun pujor gocchegoi. Iye, seyani olode enenyen. Gozen Buddho, ei songsarot emon hiju mile agon, dekkeyo ekkanayo dong nei, tara seherayo dong nei, tara hoda battayo dong nei, hub mane tara mane, tara mane hissu iye nei, tara ekkana gom no lage. Hintu tara majon, tara tenga puji, soy sompotti age. Jinni jan tarar mane hub tara dhon sompotti age. Siyan ekkan hi haron? Te arekkan proshno olode, Gozen Buddho, hiye hiye manuj mileun hub, hub dol, bari dol. Tara dekteyo, mane dekkeyo bar bar, ekbar sele bar bar sebar mone hoi. Picchendi, dagedi, mujungedi, jindi sele tara dol, sulaniyo dol, nakko dol, muan dol, bekkani dol, seherano dol. Hintu tarar hub nada gorot jonman. Tarar son sompotti nei, icche hele helli hi hebo se side tai. Hub nada gorot jonman. Iyanor hi haron? Te arokke pijor olode Gozen Buddho, aro hiju hiju mile agonne. Tara hub dol, jode pode dol tara. Mane tarar dokken etto dol, puri milettun bej dol. Ar dolo dol, aro tara majon gorodo jonman. Jinni jan tarar das dasi tan, jinni tara gede hudum tan, jinni jan tarare manje man somman goron, jinni jan tarare manje hi honne baini goron. Te eiyanor haron hi? Te arekkan proshno, bego sin nombor proshno pijor olode Gozen Buddho. Aro hi hi mile agonne? Jindi je tarar mane dogo seherayo nei tarar, seherayo nei, tarare digile manje bij degon, tara nang sunile manje bij degon, otoba sehera digile tarar ekkore bichire sehera. Aro olode tarar jonman diyo ekkobare, mane ekkore nada manje gorot, jonman diyo ekkore nada gurib manje gorot. Hei no piye, tei no piye, manje gorot jonman. Iyanor haron hi? Te ei seran proshno pijor gollo. Poille proshno olode, milebo dong nei, majon, hintu majon gorot jonmai. Te dui nombor proshno olode, milebo dol age, hintu gurib gorot, nada manje gorot jonmai. Te arekkan olode, milebo dolo, seherayo dol, aro majon manje gorodo jonmai. Majono majon, sehera dolo dol. Sen nombor bo olode, seherayo nei, tenga pujiyo nei, soy sompottiyo nei, seniye mane gurib nada manje gorot jonman. Te Gautam Buddhottun ei seran proshno pijor gollegoi. Te pijor gurinei guri Gautam Buddho Mallika Maharanire holode, o ji, duris, hiju hiju mile agonne tarar bari hutteri, hakkene ragodi tara. Hissu hoi no pare tarare. Ekkan hoda sige di no pare, ekkan hoda dege di no pare, ekkan hoda tarar mane sob somoi tar ekkan mane hi hobo hutteri. Tara sob somoi manjore ingse goron, sob somoi manjore mane bojong hoda hon, sob somoi manjore tide hoda hon, sot nebiye hoda hon. Tarar mane bad temper, hard temper ami jiyan hoi ami, hakkene ragodi mane roksoda igun manuj igun. Te hissu hoi no pare tarare, hakkene bejar pan, hakkene jemba mind goron. Aro tara manjore bhantere, sromonore, gorib nada manjore tara dan dokkinayo no goron. Tara hana haddo dan no don, tara habor subor dan no don, gari gora dan no don, phul, iya, hi honne, phulo mala dokken, tum bajo jinijo dokken, tar por gor dor, hi honne, gorot je jinis potro lage, othoba je hinekkan mane light tight, ei dhoronor hissu tara dan no don. Tara iyeyo hi honne, tara igun olakke, tara rago rag aro dano no don, hutteri. Aro sob somoi tara manjore pijum goron, sob somoi manjore tarare, manje poro balet dei no paron, poro man somman dei no paron, tara hono jonore tara hono din iye no goron. Hi honne, manjore man somman no goron, manje man somman siyani tara dei no paron. Te ei dhoronor mileun, jiuni hutteri, rag, iye, mane roksoda hakkena ragodi, hissu hoi no pare tarare, hissu sojjeyo no pare, tarar iye guri no pare, tara hi honne dojjo sojjo nei, aro pijummi, aro dan dokkina no gore. Ei dhoronor manuj mileuni judi ejetto jonomot jonman no di oi, ejetto jonomot judi jonman no, tara ekkubare dong nei on. Tara dol nei on, tara seheran muan dol nei, tara ar dan dokkina no goron bidai tara ei nada gurib manjo gorot jonman. Te senenyin. Te jiuni pijummi goron, jiuni hakka hutteri, jiuni ragodi, jiuni ekkan hoda suni no pare tarattun ragodi, tara bejar pan, ei dhoronor milegun bichiri on, aro dan dokkina no goron henette tararo dhon sompotti no thai. Te aro ekkan olode Bhogoban Buddho aro hiju hiju mane iye agon, hiju hiju mile agonne, tara hub mane sroddha sitte tara bhante unore, sromon unore, nada gurib manjore, jattun jattun nei, neiye manjore tara dan dokkina goron, tarare hi honne hana haddo dan don, habor subor dan don, tenga puje dan don, bipode apode ringi san, hub tara ekkan je doye miyegan age, tara dan dokkina goron, tarar manjo poro apode bipodot tan. Hintu ei milegun bari mane pijummi, bari recche pijum age. Tarar hakkene recche pijum age, tarattun iye, ragodi, tarattun tara hutteri, tarar mane hiju hoda hoi no pare bejar pan, hono ekkan hoi no pare bejar pan. Te ei dhoronor mileun, ei tara dan dhormor punyor phole majon gorot jonmandoi, majon gorot jormo lon. Halik, tara je reccho pijumor darai, tara je ingser manosikotar darai, tara je ekkan hutteri oi, rag uddi, sob somoi bejar bijiri on, reccho pijum goron, bagabagi goron. Ei dhoronor mileun ho, mile ho morot ho, tara jonmele dong neye on, dol neye on, manje tarare gom no pan, mane gom no mane manje tara seherani dol nei di oi. Tara sehera majon gorot jonman, hintu sehera dol nei. Tara sehera dong nei. Tarar mane hiye gotton dol nei. Ei dhoronor kormo phol oi. Te arekkan kormo bibakor Bhogoban Buddho hoyede, aro duris, hi hono hono manje jaonne, tara iye no goron, hub manje reccho pijum no goron, tara poro balet hub sroddha goron, porore sroddha goron, porore man somman goron, poro baledotte tara mane pijum no goron, tara sadhubad janan siyanit, gom manje gom ham gorle sadhubad janan, tarattun doye miye age, tarare onno jonore tara hoti no goron, onno jonore tara hi hobo, benga soge no san, hub gom soge san, hintu dan dokkina no goron tara. Te dan dokkina no goron, te dan dokkina no goron hente tara hi oi? Ojette jonomot judi jonman di oi, ei munussoro hulot jonmele tara dol on, hub dol on tara. Dol on, dekkeyo dol, sulani dol, nago iyani dol, bekkani dol tara, hiye gotton bekkani dol. Hintu dan dokkina no goron hente tara guribo gorot jonman. Te guribo gorot jonma hinettei, guribo gorot jonman, te sinitte tara soy sompotti nei, bogo sompotti nei, ei dhoronor iye on. Te arekko hiju manuj agonne, mile agonne, jiuni sroddhayo sroddhaban, tara hub doye miye age, dojjosil, tarar hono hissu rag no goron, manjor loi hocche no bajan, manjor loi tara mane ragaragi no on, bejara bejari no on, bricche pijum no goron. Ar tara hub sroddhaban, sroddhaban aro dan dokkina goron. Tara hub dan dokkina goron. Bhanteunore, sromonore, neye manjore, mane abode bibode ringi-san tenga poje dan don. Te aro tenga poje dan dile tara barbo no goron, ohonkar no goron, mui ikkun dan dong, mui ei sei. Tara se barbo ani, ohonkar ani no thai. Te tara sroddha chitte dano goron, sroddha chitte manjore bipode abode ringiyo san, aro tarar rag hutteri se ingse pijum ricchoi ani nei tarattun. Tara monot mane onjur moitri gunan age, doye miye gunan age, koruna, mudita, upekka, ei dhoronor dol dol bek gunani age. Te ei dhoronor mileuni nahi jonmeleyo dol on, tenga pujiyo tara radot no tan, tara dan dokkina gocchon hinettei tara majon majot jonman. Te iyenottun buja jaide, bab-bei ma-bon lok, ami je phul dan gorle dol oi, ei oi, siyan noi. Bhogoban Buddhor hoda mote jara ragi, jara hutteri, jara ohonkari, jara pijummi, ei manuchun tara dong neye, dol neye, sera neye oneyo tara jonman. Ar jara dan dokkina goron, jara bipode apode manjore ringi san, bipode apode tarare tenga poje, hana haddo, habor subor, ghor dor, bari ghor, ei bekkani tara dan don, tara majon on. Te senotte olode ami iyettun jani parlonge, dan diye manuchchune hamakkai guri majon gorot jonmani, ar pijummi, ragi, ohonkari, mane iye sob, hakkena ragode de manuchchun, eigun manuchchun muri gele tara dong neye, dol neye on. Tarattun hono man somman no goronne manuchchune, tarare manje man somman no goron. Jindi jan tarare manje nicchoge sebak, tarare man somman no goron. Haron tara ei se man somman no goron hette. Te tui jodi man somman, tumi jodi, ami jodi man somman guri de manjore, pujoniyo bektire pujile, mane amareyo manje pujibak. Te senottei Gozen Buddho hoyede, ei kormoani jodi ami jani suni, ami suli parede oi, ama kormo ami bani paribong. Te iyani jokkene bekkani Mallikare bangi holo, te Mallika holode, "O Gozen Buddho, ikkine mor je homi age, siyan bekkani buji parlung. Mui hoito sale ojonomot manjore pijum gocchong, manjore rag gocchong, manjore hutturi gocchong, manjore gel dong, manjore ogoda hoyong, manjore mui mane hi hobo, reccho pijum iye elo mor, manjo balet, poro balet mui dei no parong. Hoito ei senotte ei jonomot mui ekkana dong nei, dol nei oyong. Hintu ago jonomot mui bari dan dong, bhante sromonore dan dong, nada gurib manjore dan dong, habor subor, hana haddo, gari gora jabotiyo jekkani parong mui dan dong, senotte mui ei jonomot Maharani onei, Mahar iye Kosol rejjor dhon sompotti bhog guribar punyo paremani mui peyong." Te sittun duri Mallika Devi Bhogoban Buddho dam helode, "Ju ju Gozen Buddho, mui ebarottun duri haro jonore mui rag no tulim, haro jonnoi ohonkari no gurim, haro jonnoi mui pijum no gurim, poro balet mui se poro balet siyani mui iye no gurim, manjo poro baledot mui sadhubad dim, tarare aro sugi odok, gom odok, ei dhoronor guri mor kayo bakko mon, mo muan, mo hiyegan, mo monan mui gome dale ragem. Aro jiddur parong mui dan dokkina gurim, dan dokkina ittun bej mui dan dokkina gurim, jatiyo mui ejette jonomot mui majon manjo gorot, majon iye, iyot jonmang para, dol ole yo mui dol mile ok, dol mile one jonmang para." Te senotte Gozen Buddho sadhu sadhu dinedi Gozen Buddhore te hoi gelode, "Ecchettun duri mui Gozen to Buddho Dhammo Sangho ei tisoronot mui soron longor, mui more song tor upasika babinei more gujiloj," gurinei Mallika Devi Bhogoban Buddho do holo. Te senotte bab-bei ma-bon lok monot ragiyo, pijum golle dong neyon, hutturi ole dong neyon, poro bale dei no pale dol neyon, ei dhoronor manuchchune jonmele gi tarar dol nei, dong nei, tara iye on. Aro jodi ami manjore osommani golle, bishesh guri bhante bhikkhu songhore je siloban manjore, gom manjore, borjonore je osommani golle, se manuchchuniyo osommani on. Jokke tara jonom londi, tarare hiyoi dei no paron, tara manje ek gacche guribak, somajot hoito ek gacche guribak, nohole somaje tare pit dibo, manje tare pit di theban, Tarattun hono gede hudum nei, tarare manje dei no paron, ei dhoronor hissu oi. Aro jodi manjore jodi sommani gorocche oi, man somman gorocche oi, tui jodi ekkan bodro ocche oi, tor jodi ohonkari no ocche oi, tui hub bodro nombro ocche oi, tui jindi jaj sindi tor ohonkari iye no goroj, se dhoronor manuchchunore bekkune gom pan, se dhoronor iye manjore manje sommano goron. Te senettei ei kormo aro kormo bipakkoani protipholani jodi ami jani paridi oi, se doge doge ama jinghaniyan aro ettun bej dol guri paribong. Ei je nana kusongskaranni amar je age, phul dile dol oi, ei oi, sei oi, siyenittun ami se kusongskarottun ami baji paribong. Phul ami dan dide dol obatte noi, phul dan dide asole ami siyot ekkan je onitto bhabona age, se onitto bhabona guribatte ami phul pujo dan iyani guri dei. Te icchuttun duri ami ei je Gozen Buddhor hodani mani solibong, manana mane hi? Rag no guribong, huttori no guribong, hocche no bajibong, manjore ami pijum no guribong. Te sokkene ami ei jonomot judi dol niye manuj ole oi, te sokkene ami dol manuj oi paribonge, dol manuj jonmebonge, huttori niye manuchun do iye ole. Te moitri gurine, moitri gorle manuchun dol on, pijum gorle manuchun dol nei on, ohonkari ole manuchun dol nei on. Te arekkan, dan dokkina gorle, dan dokkina gorle manjore bipode apode seba jotton gorile, gorib nada manjore, osukki manjore jodi seba jotton guri osuge no dore, te aro manjore bipode apode ringe sele tenga poije dan dile, hana haddo habor subor gari gora, ei dhoronor hissu jiyani lage siyani jodi ami loge loge dan di paride oi, te ami biret majono gorot jonme parongge sei danor phole. Te senottei ei hodani monot ragenei age. Arekbar ama Changma bap-bei ma bonunore jidokkani je dhormo kusongskar somme madat siyaniyo hade jokkoi, aro je kormo, kormo bipak jiyani age, sei practical, mane sei practical gyan dinei ami aro ettume sojja guri pari para. Aro ei gom gom dol dol dhormo hodani ami manjoriyo sige pari para, nijor je ekkan homi age, mui hette dol nei, mui hette majon noi, mui hette goribo gorot jonmeyong, ei se karonano buji pari para. Jodi siyan buji parle ami ette bana tenga hujeni noi, dhormo dan di pari, gom hodani dan di pari, hiye dijene je hiyongo to onno public jagat to ami haje di pari oi, hiye loi bol di pari oi, tarpor hoda loi ami bol di pari, gom gom ham guri pari. Te ei ami je samotto age, se samotto onusare ami manjore bol di pari, sokkene ami ama jinghaniyan aro ettume dol guri bani paribong, gom gom somajje loi ami thei paribong, gom gom somajje loi, bhikkhu songho ho, iye, bojjon ho, jara gyani guni manuj agon, tara loi ami sini paribong. Ogyan manjoj ole ami gyani manuj sini no paribong. Ete gyani manuj o puribo, dharmik manuj ole dharmik manuj sini pari. Odharmik ole ami dharmik manuj honodin sini no paribong. Senette dharmik manuj, gyani manuj sinibatte jene je amattun nijettuno dharmik o puribo, nijettuno gyani o puribo. Ogyan manje dharmik gyani manuj sini no paribak. Senette bego pullim nijottunoi sei poribortonan ana puribo, nije poriborton jodi ole songsarano dol obo, nije gom ole songsaran gom, nije dol ole songsaran dol, ar nije jodi bojong ole bannye ole songsaran dol nei, songsaran goda songsaran bannye bojong oi. Te jai hok, iyot mor ei Mallika Devi se sutrobo mui iyot thum guri dongor. Tumi jodi puribar jode oi, madibar sode oi, tumi nije nije Google-ot jei pariba. Google-ot jeinei je Mallika Devi Sutta guri mane thogele tumi bijire sele tumi peba. Aro Sutta Central nange ekko Ingreji website age. Bek sutro siyot mane baj bodol gurinei guri raga oye. Hub siyot iye tumi thogele peba. Sutta Central, suttacentral.net, NET, net. Ei website-ot jele dol dol sutro tumi puri pariba. Jai hok, bekkunore arekbar baledi janangor, jidu ago, jidu thedo sat suge santiye theyo, moitri loi theyo, dan dokkina loi theyo, jiddur pare monan dol ragenei, gom ragenei ami thei pari para. Ei hiju dhormo hodani mui iyot thum guri dongor. Bekkunore arekbar bojjonore, bhanteunore mui juju janangor. Gurujon jara agon, tara sigon jara agon, tara hojpana moitri janenei mui hodani iyot thum guri dongor. Juju bekkunore.